Su idioma guaraní. No, no entiendo. Pero antes de dejar, está preguntando. Hay que enseñar a la criatura dos, tres idiomas. Che Muy bien. Og̃uahẽ la hora ñañepyrũ hag̃ua ñande aty ko, ko este día. Así que oñeme'ẽ peẽme tapeju porãite jahendu hag̃ua peteĩ discurso bíblico ha peteĩ ñemañahápe jareko jey'arã otro discurso bíblico ko este día. Así que poinvita enterovévape peikatúramo peñembo'y japurahéi hag̃ua pe purahéi 119. Tekotevẽ jajerovia mbarete ha omopyendáva Hebreo 10, 35, 39. Jehová, ore Ru nde ore rayhuetéva, ko pyharevépe Jehová roñemoĩ nde pópe, ko atýpe, upéicha rupi rojerure'ína nde nde espíritu oĩ hag̃ua orendivei, ikatu hag̃uáicha Jehová roñatende porã. Upéicha rupi Jehová, ko este día roreko pe discurso especial pe hermano orevisitáva, me'ẽnake chupe pe nde espíritu ikatu hag̃uáicha ha'e oexplica porã oréve ha ore avei roñatende porãmi hag̃ua. Ha avei peñemañaha pe revista porãite reme'ẽ ore ára ha ára. Ha pe último discurso ahí el hermano opresenta va'erã oréve avei. Ko este día Jehová roagradeceterei porque roju nde rógape roadora hag̃ua nde reipotaháicha. Siempre Jehová remandu'a hermanokuéra oĩva ko yvy jerére, ko'ytevéntema umi ojepersegi oĩva guerrahápe, umi hasykatúvape avei Jehová ikangývape. Me'ẽke chupe nde pu'aka Jehová ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñembyaty ore rojapohachaína ko este día. Chupe nde espíritu ko este día ko hora guive roheja ko ñembo'e nde pópe ha rog̃uahẽ ne rendápe Jesucristo rérape ha ro'e ndéve taupéicha. Chéma hag̃uáicha che ñande visita hína hermano Morandeira. Ha paite ma'ẽ he'i mba'épa he'ise jajerovia añete añatete ha mba'éichapa jahechauka upéva. Jahecha ñane hermano ha jajepysaka hese. Umi výronte ojerovia Ñandejárare. Ehendúmapa alguna vez peichagua idea? Oĩha he'íva umi ignorante, ndaijescuélaiva hína la ojeroviáva Ñandejára rehe. Ikatu oĩ he'íva upéva, ajépa? Máguipa, máguipa upéva pe idea? Ha principalmente umi ijestudiósova ja'e chupe, no, ko mundo pegua he'i. Umi científico-kuéra umía. Ha mba'érepa upéva he'i hikuái? Ha según hikuái la religión oporombo'éva ijetu'u ojejerovia hag̃ua. Ha he'i hikuái ndaiporiha prueba ohechauka ciertoha la religión he'íva. Ha ñanesincero hag̃ua ajépa la religión en general oporombo'éva alguna cosa ijetu'u jajerovia hag̃ua umíva rehe, ajépa. Pero la científico-kuéra he'ívagui ikatu ñande ñaaprende peteĩ mba'e iñimportánteva ñanepytyvõta ñantende porã hag̃ua pe discurso. La he'íva hikuái ohechauka ñande que jaguerovia hag̃ua peteĩ mba'e, ñande jareko va'erã prueba ohechauka ñandéve ciertoha. Péva iñimportante. Pero por otro lado, ikatu avei ñapensa la científico-kuéra he'ívare. Ha'ekuéra avei oñekontradesi heta mba'épe, ajépa. Ha oiméramo alguna cosa ipyahúva odescribi hikuái o odescubri la prueba oguerekóvare oporombo'e hikuái ohe'i hikuái otra cosa, okambia hikuái la he'íva. Upéva ohechauka jey ñandéve iñimportanteha la prueba jaguerekóva. Ñande jaguerovia hag̃ua peteĩ mba'e, jarekóva la prueba ohechauka ñandéve ciertoha upéva. Justamente la Biblia odescribívo odefinívo ñandéve mba'épa pe jerovia he'ise, he'i ñandéve que ñañeha'ãva'erã jaheka hag̃ua prueba okomprováva oaseguráva ñandéve ciertoha umi mba'e ñande jagueroviáva. Mba'épa upéicharamo ñamoha'ã hag̃ua pe porandu como tema pe discurso, ñañepyrũ jahechávo upéva mba'épa he'ise pe jerovia añetete. Jahechamína mba'éichapa upe ojedescribi la Biblia-pe, porque ikatu jahecha que según la Biblia he'íva, pe jerovia he'iseha dos cosas. Jahechamína pe he'iháicha Hebreo capítulo 11 versículo 1. Hebreos capítulo 11 versículo 1. He'i. Jerovia he'ise jakreeha oikotaha katuete umi mba'e ñaha'arõva ha ndajadudaiha ni michĩmi. He'ise avei jaikuaa porãha ciertoha umi mba'e jagueroviáva ndajahecháiramo jepe. Ko'ápe hína la definición la Biblia ombo'éva pe jeroviáre, ajépa. Ha he'iháicha pe versículo 1, la fe o pe jerovia he'ise ñande jakreeha katuete oikotaha umi mba'e ñande ñaha'arõháicha, ajépa, ha ni michĩmi ndajadudáiha. Bueno, kóa ko sentido-pe ja'ekuaa upéicharamo que la fe oreko que ver la ñande futuro rehe, ajépa. La persona de fe oha'arõ peteĩ mba'e oiko ha oreko la seguridad péicha oikotaha amo gotyove. Mba'épa ome'ẽ chupe la seguridad oguerekóva? Prueba ha'e oguerekóva, ajépa. Upéicharamo la persona de fe oñeha'ã oheka hag̃uáicha prueba la Biblia-pe, ohechauka chupe ciertoha la ha'e he'íva ha mba'éichatapa hína la situación amo gotyove. Ikatu ñanohẽ peteĩ lección iñimportánteva, la persona de fe ni mba'evéicha ignorante hína. Al contrario, oñemotiempo va'erã ostudia hag̃uáicha la Biblia. Upéicharamo ñande ñamomba'eterõ ñande jerovia si o si Sí o sí. Jaheka prueba ohechauka ñandéve ciertoha umi mba'e ñande jagueroviáva, ciertoha la ja'éva. Oasegura ñandéve las cosas mogotyve oikotaha ñande ñaha'arõháicha. Péicha jajapórõ katuete jarresivíta, ajépa, ñaĩta seguro la oikótavare. Ikatu hína upéicharõ kua ko peor sentido-pe ñande ñambojoja la fe peteĩ factura o recibo de compra jaguerekóva rehe. Ko'ápe pe palabra jerovia hebréope pe he'ise la palabra recibo o factura de compra pehechápa ñande jajogua peteĩ mba'e oñeme'ẽ ñandéve péva pe recibo ajépa ñanemomba'éma. Ñapensamína pévare, ñamoĩ chupe peteĩ ejemplo, ikatu hína internet, Mercado Libre umichagua plataforma. Mba'éichapa hína sistema ojeporúva. Pe internet-pe un supermercado chupe, no? Ikatu hína ñande jahecha cada artículo ha jatopárõ peteĩ mba'e ñandegusta ñandéve ha jajoguase mba'épa jajapova'erã. Primero Pe vendedor opromete ñandéve, he'i ñandéve, omoirũtaha ñandéve la llave, upe kuimba'e ñande japagarã la confianza pe vendedor okumplitaha la ñe'ẽ, omoirũtaha ñandéve pe mba'e ñande jajoguáva La jaipuru upeichagua plataforma ikatu hína jadudahína ajépa japaga hese ha ñañeporandu serápa ke og̃uahẽne ñandéve ha ñaha'arõ dos día og̃uahẽ ha jahechávo og̃uahẽ haguéicha ñane confianzavéma ajépa jasegi hag̃ua jaipuru. Ajépa jajogua hag̃ua upéva ñande jarekóva'erã fe Ajépa ñakonfia hag̃ua hese. Mba'épa ome'ẽ ñandéve la seguridad ja'e chupe ha'e okumplitaha? Ah, bueno, porque ñande japaga producto ome'ẽ ñandéve peteĩ factura he'íva ñandéve ñande che japagáma hague hese, ha jako ñanemo'ãvéma hína. Oiméramo ha'e nokumplíri, ikatu ñande ñarreklama pe producto ajépa jahechaukávo pe factura recibo ñande jaguerekóva. Péro ha'etévaicha la fe ñande jaguerekóva jarrecibitaha pe káusare la ñande organización he'íva ñandéve ikatúmaha ñañeimagina mba'éichatapa hína la mba'e mba'éichatapa jaikóta Jarekose ha'etévaicha che jarekóramo haguéicha pe recibo recibitaha pe promesa Ñandejára jahávo isegurove hína jarecibitaha pe promesa Ñandejára ojapóva ñandéve. Upéicharõ, kóa ko primer sentido-pe Hebreos 11 he'iháicha, fe oiko ñande futuro-re. Upe rire, pe última parte he'i la fe he'iseha otra cosa avei. Pehechápa? He'i pe segunda parte. He'ise avei jaikuaa porã ha ciertoha umi mba'e jagueroviáva ndajahecháiramo jepe. Segundo sentido-pe, ja'ekuaa que la fe ndorekói necesariamente que ver la ñande futuro-re, sino que he'i que ko'ág̃ama voi oĩha cosa ndaikatúiva jahecha, upéicharamo jepe la persona de fe oĩ seguro oexistiha umi mba'e ndohecháiramo jepe. Ajépa? Ja'e jepe ohechaha umi mba'e ojo de la fe ja'e chupe, no? Porque la fe oipytyvõ chupe oime hag̃uáicha en cuenta oĩha cosa, oexistiha cosa ndaikatúiva ohecha hesa teépe, ajépa? Ha mba'épa ja'e chupe pe seguridad orekóva? Prueba ha'e oguerekóva. Jepy'amongeta umi mba'e ohechávare, ikatu ohecha pe Ñandejára rembiapo, umi mba'e jarekóva Ñandejárare, pe universo, pe mundo, ha ikatu oime en cuenta que katuete oreko va'erã ijapohare, ajépa ha he'i Ñandejára oexiste mante va'erã. Ha upéi oestudiávo pe Dios ha'e ndaikatúivape ohecha, oikuaa mba'éichapa héra, mba'éichapa hína la.